sentimientos que me invaden a través de música. Hoy decidí pescar el micro y desenvolverme en mi volar. Los sonidos que recorren nuestras venas son momentos, es el tiempo que se asoma, los recuerdos se reflejan. Hoy mi mente y mis rimas con tinta se complementan, bien reflejo mis andares, mi vivencia y mis quejas. Hoy decidí participar, tengo tanto que contar, con tinta lleno páginas y con corazón lleno mi rap. Aquí recorro tus oídos, un sonido real, represento a mi bando con mi panabilidad. Escribo, consumo sin ni un apuro, deleito con mi gente sin las mejores pistas, ni tan picado artista. 60 populares, divulgo por lugares en tales que ustedes no valen. Venimos entregando con los cuales no los separamos, seguimos vigentes con mi gente, representando en todos lugares. Lo que hoy en día se desenvuelve aclarando con el puño en alto. Vamos representando una experiencia, un estilo de vida, hasta hacerlo viejo. Hacemos valer aquellos detalles como aquellos talleres, grafo por las ciudades. Tocata en Penco que en un día desaparecieron. En aquel momento el flow de Marce es un recuerdo, a la vez es una escuela que a la vez deja secuela. Pero mira cómo vuela entre tele y tele, aclara que el bestseller Sonido Real Crew, lo que sale del Cora. Hace 12 años nunca pensé que podía ir sonando, así que préndela la mota que los cabrones van llegando. La nueva Win Nano, deja que fluya al toque, con ese rebote, con este lote. Yo por fin me decidí a ponerle el rep, a ver la vida de distinta manera. Fuera los problemas, el que satura. Volvemos a la época de locura, con un largo etcétera, para la clase obrera, para todos los que le ponen el do y para mi familia. En ese tiempo donde no había nada, tan solo unas tocadas y una bala perdida en tu cara. Perdida en tu cara, en tu cara.